Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Sharmin, foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhi. Aikkafot Buddufi Rohingya hodunor moot. Lorai hora óiye Mog bagiya dui hókumotor mazé. Gúc háibolla sensor cek gora bon gorí diye fara zimmadare. Indiyar soforor babote injiniyar U Taheror intarviu. Bidecor hóboror surhi. Dun Sudanor torfóttu Ethiopiar uore mouti hamla. Jinivar cántir boithokot córik ówa fissá gorí diye muhálef partiye. Hóboror kúlasa. Aijja binna 9 baze 4:45 sattu 60 zonottu aró bicí manúic but ekkán loi Aikkafor uzu aiyédde héçe Guailla dhelor hé durot foóñiccé de ottót butgán dhufi zai 15 zon lóti maiyafuain adde gurafuaindor mora lac tuillé. Ar hodún jane basi tákileyó bicí lacar ói giyégoi, yárbaade aró hodún manúic tuai nofarede yían hóbor zanaiyé. Mamala híinor babote aró hóbor tahakik gorát asé. Ar mara giyéde hítaralla duar aros gorá zar. E macór 16 tarikot Cauthot hókumotor militari adde Mog bagir mazé arbar lorai óiye. 100 lóti manúcor takot accíl de Mog bagi ókkole toitta militari gáñthir uore hámla gorí militari hodún mari félaiye bóli Mog bagir torfóttu elan goijjé. Yárbaade hókumotor militariye Mog bagi ókkolore gáñthi loi uddúa lari diyé bóli hókumotor militarir torfóttu hoiyé. Decítta ókkolor hotá mutafek Eprilor 17 tarikor din hátiyaror abas adde lorai ódde abas ókkol Retti Dhongor hé dhakor farailla ókkole lattát fúnat accíl bóli hoiyé. Yárbaade Mog bagir dhái hítara Bangladecór ekúle farai giyégoi bóli hókumotor militarir torfóttu hoiyé. Maundor 2 nombor rekuwar zimmadare 100 foijjonto manúcor sensas cek gora bon gorí raikké, ze femili ókkolot dabai goríbolla Rengun giyéde híya ziyólottu súri aiccé de manúic ókkoló asé. Dhoóñr gúc sára sensas gorí noder bóli Maundottu insani hókkor saásita gorí ezzone hoiyé. Farar zimmadare Rengunot dabai goittó giyé de héndilla gottú 5 lak thiañ ar súri aiccé de hódi ókkolottu 50,000 thiañr dóre gúc sára sensas cek goittó noder bóli hoiyé. Farailla ókkole uore zai híbar hílaf bisar dileyó honó bisar nogoré. Dhákor fara ókkolot ziyólottu súri aiccé de hódi ókkolottu 30,000 thiañ lodde zagat eçé 50,000 thiañ lor. Farar zimmadare biyarammi adde hódi ókkolore dua maf nodi, hítarar gúcalla búka ói táikke bóli farar murubbi ezzone hoiyé. E macór 14 tarik lóti 20 tarik foijjonto Indiyar hókumotor dawot loi sófor goijjé de janab Abu Taheror intarviu. Salamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Injiniyar sáf, onore cúkuriya intarviulla házir óiyo de híyanolla. Walaikum salam warahmatullah wabarakatuhu. Ji, foila cúrur mazé one zibá Indiya sófor goijjó, ibá ki invitetionor uore sófor goijjó de, náki ar oinno torikar uore goijjó de ze? Ze eggúa ehón Indiyar mazé sófor óiye, ibá dase Indiyar governmentor dase program loiyóre invitation loi foóñici de ze. Toi ei program ibár mazé dase añí 14 tarikottu cúru goríyore 20 tarik foijjonto asé. Indiyar mazé aiccí de thaim ibár mazé dase Indiyar parliamentarian, itaralloi mocora gorír, Home Ministry asé, baade Foreign Ministry, Indiyar think tank group. In governmentor babote itaralloi mocora gorír, mocora ór, baade dase Rohingya community loi dol óibar program asé. Ei itaralloi kessú dol óiye, kessú dol óibar asé, baade UNHCR. Program ibá goríbolla invitation loiyóre dase Indiyat foóñici giyé de. Ji, ji, hén óile hókumotor invitation loi aró foóñiccó deri ze. Ar ehón hókumotor hé saidottu hon hon maincór loi dola ói faijjó ze? Te ehóno thaimor mazé zodi hoito saile Foreign Ministry loi dola ói giyé goi, Home Ministry loi ói giyé goi, think tank group loiyóre dase aijja dase 3 baze dola óibar asé. Ji, ji. Baade ítar ói baade aiyér de háilla 10:30 baze dase UNHCR loi dola óibar asé. Te dola óiyore ham gorí de hokkán point asé, ekkán jinis dase ibá sóiyi Rohingya óine no, naki Bangladeshi maincé dase Rohingya kolaiyore India mazé aiyore problem gorer, ar naki in dase Bangali ókkol. Héndilla hodún mamala dase Indiyar governmentor bútore dase hodún suspicious óiye, toi hás gorí Rohingya system yiánore clear gora forer. Ji, ji. Ar ekkán jinis dase in hás gorí dase ki better future duadde migrant hísabe héndilla ne naki hondilla hoódde yiánor maze tará dase suspect óiye. Toi yiánor babode tará better future duadde no, hás gorí ore zulum ódde híinor zoriya dase erá temporary foóñice goi, Indiyar maze temporary roiye time maze legal stay dibolla suni gora za. Ji, ji. Te arekkán India ziyól dase beci, India zaga beci, ziyól beci asé de hísabe ehónor time maze dase Bormar Rohingya ókkol India ziyólor bútore 1855 zon asé, maiyafuain asé, morotfuain asé. Hítarar case saiyóre zetarare dase illegal border cross, zekkán dase Indiar decor dase security r babote dase bon goijje de no de manúic ókkol asé, ítarare dase details check goríyore dase mane eri di felibolla buliyore dase ítarar loi mocuwara gora zar. Toi añí detail list ehón añár átor maze nai, añáttu figure asé. Toi detail list ibá dase ere zibá Rohingya Refugee Committee hoiyóre bainde, Rohingya Youth Union India hoiyóre asé, ítarar loi dase mocuwara gorí detail list loiyóre check gorí gorí zaibolla buliyore season gorí di zai goi de. Ji, one discuss goijjó buli hoór bútore zoruri point ore discuss goijjó, zin India ziyólor maze Rohingya ókkol asé de hítarar ore Indiar hókumotottú ziyán cuba accíl buli hoór, Rohingya óine no, híyan dase ekkán beci zoruri point ore one discuss goijjó. Híyar baade yó UNHCR loi aró ítarar status or babote one aidda hailla discussion asé hoódde híyano hoiyó. Cukuriya. Ji, híyar baade ehón Rohingya refugee ókkol Bangladecót, Indiat, Thailand, Malaysiat adde Indonesiat maze asé de héçe bútore Indiat asé de hítara beggúnor tinar ekkán noromor halotot. Toi zibá one aidda hailla UNHCR loi aró meeting goríbar asé hoódde híbar maze hon topic or ore discuss gora zaibo ze? Toi hailla zibá dase UNHCR loi meeting asé, ibá maze dase hás goríyore refugee, Bormar refugee ókkolore recognize goríyore dase refugee status dibolla mocuwara goríbar asé. Ji, ji. Ehónor time maze háit pass 60% manúice dase refugee status faiye, 40% no fa. Toi 40% no fa de ítarare dase ami ehón dase refugee status dibolla, héndilla refugee status dibolla ze kessú dase government or dahóttu obstruction ókkol ói aiyér, in dase añí dase zeddúr fari eddúr cín gorí dir, fise dase Indiar government e yíanor maze dase obstruction no dibo. Ji, ji. Ekkán hotá óilde ki hoilé, 1951 dase convention or maze India hoóde dec yián dase signatory no de hétolla buliyore refugee status loi baade hagos yián loi dase legal status dase immigration or maze zodi dorhas goille immigration or torfóttu legal status ekkán dase tará niyalai dibo, héndilla ekkán program asé. Ar ekkán dase permanent resettlement olla. Ehón refugee Indiar maze foóñice de hítara lóuma rasta bon, honó uggwá dase Rohingya refugee dase Indiattu dase resettlement óiye de nai, rasta híyanore block no goríyore kúli dibolla dase government or loi hotá hoi, ítara dase ami intu gorí aiyér, toi híyan dase UNHCR or hoilé UNHCR dase híyantu process goríbolla buliyore dase hoi zaiyum boi, kucíc gorí zaiyum. Ji, ji. Mogor dase full fekta no fan. Yián gorónor zoriya decóttu dase manúic abar dase neeli no aiyé fan, yiánor matá rakíyore goríbolla buliyore mocuwara goríbar asé. Ji, ji. Tóile trip ibár maze hás gorí dase Home Ministry loiyore dase beci mocuwara gora giyé, kiyólla hoilé Home Ministry hoóde yián dase India security loiyore dase beci sign gore de hétolla buliyore ze kessú añárar koumor uore dase security concern dase government or dase negative nozoriya ókkol asé, in clear óibolla. Te añí acá gorí mocuwara tará loi beci gora giyé de hísabe dase tará clear ói faijje buliyore. Ji, ji. Ze ekkán añárar uore dase security concern báfi raikké, yián dase tará clear ói zaibo goi. Tóile añárar Rohingya báiyaindottu yó dase zehón añára Indiar maze foóñici, ere honó añára zindigi gorí aiccí de no, zindigi goríbolla aiccí de no, yián tukkán dase añára shelter loiyore dase añára zindigi gora foribo de hétolla buliyore, zetodin añára Indiar maze táki, etodin dase Indiar kanun mozin soli zai faron gán behétor. Héndilla zodi óile dase Home Ministry torfóttu dase beci support faibo, toi añárar ekka ekka dase bout homi ai zaibo. Ji, ji. Te ehón zará 60% maincé status faiye buli hoór UNHCR or, te hítarattú fonná foribólla de ya baármikká ham goríbolla honó opportunity asé né hítarattú, mouka asé né? Tóile Indiar maze zetará dase refugee status fai ba dase legal stay fai aibo, faiye ítara dase ham goríbolla opportunity ói aibo. Ibálla honó ham goríbolla opportunity government e create gorí dibo de no. zargát de asé ham goríbolla kucíc gorá foribó, híyanor mazé de asé Indiar government e objection no dibó. Ji, ji. Ar second point, ze kessú point asé, ítarare fonná goríbolla chance ói aibó. Chance ói aibar somot ekkán problem óiye de kiyán hoilé tarare register goríyore de asé admission don, admission di bade ze zeddúr foijjé ettú certificate don, yián de asé soño gorí zaire fonná goríbolla mouka ói aibó ze. Ji, ji. Ze kessú graduate fuain ókkol asé, ítara de asé complete course ói no failleyo, kessú de asé skill ore banaibólla buliyore, kessú area de asé group ókkole de asé, ítarar loi tui goríyore de asé upgrade goríbolla program de asé kessú tobot goijjé de asé certificate course endilla ar ki. Ji, ji. Toi ehón ze kessú refugee ókkol ere camp loiyore asé, 21,005 zon, camp iín hono government e recognize gorí banai diyé de no. Iín de asé refugee ókkole de asé hás goríyore, dóro ere Zakat Foundation asé, government or zaga no, public or zaga, girós ókkol asé, ítarattú de asé keriya goríyore ere táke, bosór bosór héndilla hálot roiyé. Ji, ji. Kessú kessú zagar mazé de asé tara ehón temporary roiyé, beicca camp or mazé de asé hono problem nai, héndilla gorí roiyé. Ar kessú kessú zagar mazé de asé, Zakat Foundation asé de, hítara de asé zaga yián direct hítarattú keriya diya no fore, tara yián fai fare. Ji, ji. Kessú zagar mazé de asé zagar girós de asé ítarare táito diyé, ehónor time mazé táito no der, ítarare de zaibolla order diyé. Endilla hodún problem asé, ibare de asé añí government loiyore soine goijjí, hítara yiánore báfi zaibo hoiyé, ekkán jinis de asé temporary shelter de asé legally óiye ifán. Ji, ji. Ar kessú jinis háilla UNHCR loi soine gorá foribó, ki gorá foribó en hoilé ze tara tara shelter or mazé tái faijjé, tara tái faijjé, kessú shelter or mazé roiyé, hás gorí New Delhi mazé, ítarare de asé zagar girose uri zaite hoó, tóile jinis yián de asé, UNHCR loi soine goríyore zagar giros loi zodi hínain gore, ar zagar girose zodi kessú keriya sa, ere zodi UNHCR e kessú participate gore, hítara sek gorí táibolla mouka óibo, ei jinis gán de asé háilla UNHCR loi de asé dolo im dere de asé, mane deeply soine goríbar asé, kessú de asé outcome ói aibolla yó kucíc goijjó. Ji, ji. Toi second point de asé, ze ekkán de asé resettlement bon raikké, yiánore de asé kúli dibo, entu government e de ottu objection no óibo de, étalla buliyore, yiánore process goríbolla, yiánore fiya dibo. Ji, ji. Onor sófor ibár mazé hás gorí ziín Indiyat asé de Rohingya bái edde bóinain ókkole ziín muckil ókkol mukabela gorér, one muckil hínore hál goríbolla hókumot loi ya oinno oinno department ókkol loi ar one mocwara ókkol goijjó. Toi incállah iínottú ekkán positive notija niyoli aibó de híyan ummid gorí ze. Fúañti fúañti one Indiyat asé de Rohingya bái edde bóinain dólla one dol óiyo. Toi hínor uore depend gorí one hítarar ekkán ki message dibolla soó ze. Híyar baade yó ar decór baár kúla asé de Rohingya ókkol, decór bútore asé de Rohingya ókkolore one ki message dibolla soó ze. Tóile añár torfóttu de asé añár Rohingya báiyain beggúnore de asé foóila sáto strong ekkán message dito mone hoó de ki hoilé, añára ze kessú Rohingya ehón decór baáre tin barat gorí dui barat foóñici gái, ín foóñici gái. Decór bútore aijja foijjonto de asé tin barat gorí ek barat así. Foóila sátor mazé añáttu de asé hoitó mone hoó de, añárar hotá hás karbaror zoriya decór bútore asé de manúic ín bilkúl decór bútottu de asé neli no aiyé fán. Ji, ji. Ze tará tin barat gorí dui barat decór baáre asé Rohingya ókkol, ítarare message dito mone hoó de, onorar hás karbar hotár zoriya decór bútottu asé, asé de Rohingya ín neli no aiyé fán, onorattu goron gán betor. Ji, ji. Te arekkán message dito mone hoó de ki hán hoilé, onora ze decór mazé foóñiccó, dec híyanor mazé temporary táiba de étalla, híyanot honó zindigi goríba de no, temporary shelter loiyó de étalla buliyore, hé decór kanunore mani zaiba, hé decór government or de asé agency ókkol asé, government or ministry ókkol asé, ítarar loi fúbon soñiya goríyore, añárattu de asé Rohingyattu ziyán lager híyan, moksud ziyán asé híyanor mazé de asé hásil goríbolla buliyore, government or kanunore manon, government or de asé respective ministry agency loi de asé fúbon soñiya gorí zon. Ei diniyan de asé añáttu message dito mone hoó de. Ji, ji. Hás gorí Indiyar mazé asé de añárar Rohingya refugee báiyain torfóttu ze tará de asé RRC, Rohingya Refugee Committee, RYU, Rohingya Youth Union asé, ítara de asé hár zagar mazé committee ókkol asé, hár camp or mazé committee ókkol asé, onora mocwara gorí baade ze time mazé de asé government or agency loi de asé cooperate gorí ham gorá forer, e time mazé sira sira de asé ham no goríyore ze uggwá rasta Allar hókum óile boni aibó, íbar mazé beggúne mocwara gorí goillé añára híyanottu de asé fadai uthai faijjum. Agor só zodi zar kemp loi, zar komiti loi de zodi sira sira zodi ham gorí de ó, añára dase abar nuksan fori zaiyum goi, mumikká zati asan no óibo. Etolla onora India Refugee Committee ókkol beggúnore ze mocuwara gorí ham goríbar lagi onorare arz gora zar de. Ji, ji. Incállah, añára zodi stand yián uore tái fari de ó, añára dase Rohingyar hal decor bútore ar de baáre así de, ziín dase issue ókkol asé, híinore address goríballa añára sáñti ókkol bicí faiyum buli dase, añáttu message yián last hoiyóre hótom gorí dite mone hoódde. Ji, ji, cúkuriya. One ze message ín diyó, híin mozin gorí zaibo buli ummid gora zar. Ar Indiyat asé de báiyaindóre yó nizor targetot foóñsibolla, yani moksodot foóñsibolla, hálika hálika ham no gorí, mocuwarar sáte ham gorí zaibo de híyan acá gora zar. Indiya sófor goijjé de híbar babote injiniyar Taher sáfe intarviu diyé de híyanolla cúkuriya. Bidecór hóbor. Doin Sudanor torfóttu hámla goríya ókkole Ethiopiar uore hámla goijjé de héçe 208 zon mara giyé ar 75 zon zohóm faiyé, zeçé aró 108 zon gura fuain tuai no far buli Al Jazeerar torfóttu hoiyé. Mara giyé de héçe gura fuain adde maiyafuain ókkoló asé, ar hámla goríya ókkole 2000 foijjonto falok januar loi giyé goi buli hókumotor hotá hoiya Getachew Redaye hoiyé. Hámla híba gelde cukkurbare Afrikar Cing hoó de Uttor Afrika adde bazaiya asé de dec ókkolor ekkán elaka Gambilat mazé óiye. Ze zagat 284,000 zon Doin Sudanor rifuji ókkol asé, ze taráttu lorair thaimot woton sári zagói foijjíl. Getachewr hotá mozin Ethiopiar fouj ókkole hámla goríyattu 60 zon foijjonto mari félaiye. Doin Sudan hoó de híyan 2011ot Sudan decóttu alok ógiyoi de ekkán dec. Siriyar muhálef parti ókkolor ettehadi dhaye UN ore Jiniva soledde cántir boithokot tíya gorábolla hoiyé, zettún foijjonto Siriyar hókumote siyasi enkelabolla toiyar no. Muhálef parti ókkolor ettehadi dhai Jinivat tákibo, lekin boithokot córik ónore fissá gorí diyé buli UN or ukil Stephene cómbare elan goijjé. Dostur adde enkelabolla August foijjonto thaim tebil asé hoiyé de híyanolla hotá hoibar thaim aró asé buli Stephene hoiyé. Bashar al Asador fouje zetukkún foijjonto bom mara bon no goré, decittare wacá raká bon no goré, hétukkún foijjonto hotá hoó no za buli muhálef partir soddar Raid Hijabe hoiyé. Ar Visionor torfóttu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.